Hambai, o phung kwchango chini media takhukchwngno. Tinini sal chini bagwi Tipra Motha BJP IPFT kwthalaiwi chini prathi o Poschim Tripura Lok Sabha asonni, puilano ma sao chini bubagrano belai belai hambai ma rio. Tamo hwnmale Bubagrani bisingtwino o thansani mari chwng nukjakha. Bubagrani darano sombok je thansano thansa khai mano, thansano teibo kwrak khai manmani. Hinkhe tini bubagrano aboino chwng khuluma ma yapharo tei hambai ma yapharo. Chwng sai mano 2018 o chini Tripura o rajyo o puila Bidhan Sabha chongmari o je borokno BJP ni torop theke, aphuru to Tipra Motha achaya khuba. BJP bai IPFT kwthalaiwi chongmari wngkha Bidhan Sabha chongmari. Aro netritto rikha tabuk oro je Poschim Tripura Lok Sabha asono batainai Biplab Kumar Deb ji. Bini twi dulma baino Lok Sabha, nakardi, Bidhan Sabha kwplai wngkha, kwplai wngwi sorkar phaikha, BJP IPFT sorkar. Aboni bagwi o jorao ni simino bono mukti data, Tripura ni mukti data hinwi salaikha joto borok rokno. Hwnkhe tini o bo tabuk chini Poschim Tripura Lok Sabha asonni bo khoroksa prathi, bo sangsad bo wngjak, aboni bagwi mukhyamantri bo wngjak, aboni bagwi tini chini je somoyo hatai kotoro chini bubagra amoron onoson tongwi Delhi ni swarashtra montri, pradhan montri song bono ringwi je Tiprasa Accord sign wnglaimani. O sign wnglaimani yagulono bubagra bai alliance wngkha. Aboni yagulo tini chwng oro kwthalaiwi chini Lok Sabha chongmarini bagwi tini je jono jomayet lukuthum panda. O lukuthum panda belai kheno success wngnai. Chini TWF rok to sob somoi advance. Norok nugo je kuno misil meeting soba, emonki jonosoba kotor phano wngthun, chikon phano wngthun, kami amchaini VC level phano wngthun, booth level phano wngthun, joto jagano chini bukhuk chong TWF songno participate kwbang khaio. Aboni bagwi ani bukhuk chongno ang belai khe paiphlai paiphlai hambai ma rio. Karon chwng aro chini jatini kanmung chumungno chwng belai kheno proud feel khaio. Chwng belai kheno kuchugo tisao. Jotono chini kanmung chumung bai naithotok khe phaimani bagwi chwng buini mokolo dak dak sijakgo. Aboni bagwi iko Tiprajwk rok, Tiprajwk rokno kwbang hwnwi chwng mokol bai, bui bai mokol khujago. Hwnkhe Kokborok soi saka hwnkhe o mokol khujakmani twino chwng tini TWF rok joto thansa kok baksa tini oro bo lamao phai tongo kwbangma chini bororok chini TWF bukhuk chong. Teibo kwbangma chwng oro ang asa khaio o ground no o Khumpui nokhla chara chakno chakya. Ang asa khaio pura Khumulwng amchai kupulung wngwi thangnai. Aboni bagwi je somoyo chwng sudu Tipra Motha simi program khaima se jaga chakya hwnkhe tini to BJP, Tipra Motha, hwnkhe tei IPFT tinta dol miliwi oro. Hwnkhe tini to o jaga chaknani koi proshno no phaiya. Aboni bisingo rajnoitik dolo jottoni se participate kwbang khe TWF rok. TWF rok jottoni se shoktisali. Abo ang challenge riwi sai.